Ngedela shona lingena tindzaba talo kanjalo ngedela shona lingenaso simo selitulu asibingelele-ke emakhaya ngemakhaya. Masibuka-ke isithombe sethu ikakhulukati kusihlwa namuhla. Uyabona-ke sesekhona amathuba emvula ikakhulukati eMpumalanga nelive. Njengesifundza iMpumalanga mawubuka ahleli lapha ku-30% wehle ikakhulukati neligu lelive. Kanti-ke masichubeka ngolelo muhle sikubukela-ke elangeni lakusasa ukuthi ngabe-ke eme njani amathuba emvula asesekhona-ke lawo mathuba emvula ikakhulukati eMpumalanga nelive. Mawubuka-ke isifundza iMpumalanga nengcenye yesifundza-ke i-Free State alapha kuye-ke la a-60%. Kanti-ke mawubuka enhla ikakhulukati esifundzeni ngale-ke i-North West nakhona asesekhona amathuba emvula. Kanti-ke netibhathu tenkungu tisesekhona-ke elangeni lakusasa ngolalo muhle. Kanti-ke sesekhona-ke isicwayiso lesivela ku-South African Weather Service sekuduma-ke kwelitulu ikakhulukati engcenyeni yesifundza iMpumalanga eGauteng nangale-ke esifundzeni ikakhulukati-ke i-Free State ngolalo muhle. Bantu-ke abacaphele kakhulu kule ndzawo letoyo. Kanti-ke sesekhona ikakhulukati leso-ke sicwayiso lesivela-ke ku-South African Weather Service. Kanti-ke bantu abacaphele kakhulu. Kanti-ke mawubuka-ke sikhona-ke nobe-ke isicwayiso sekusha-ke kwemadlelo ikakhulukati esifundzeni ke-Northern Cape ngale-ke kubo Upington nangale-ke esifundzeni ikakhulukati i-Eastern Cape. Bantu abacaphele kakhulu ngolalo muhle. Kanti-ke uma sichubeka sikubuka emazinga ekushisa ukuthi eme njani elangeni lakusasa, mawubuka-ke sifundza eGauteng ngale ku-Pretoria lapha lihleli lapha ku-32 kuyashisa kuleto ndzawo leto-ke nangale kubo Carltonville nangale-ke eBronkhorstspruit njengoba lihleli lapha kuye-ke la 30 ngolalo muhle. Kanti-ke sifundza iLimpopo mawubuka-ke endzaweni eMusina lishisa likhipha umkhovetsheni njengoba lihleli lapha kuye-ke la 36 nangale kubo Lephalale kuThabazimbi. Kanti-ke wabuka eMokopane eBelabela hleli lapha kuye-ke la 35. Isifundza iMpumalanga mawubuka-ke ngale kuyaSkhukhuza shisa likhipha inhlande emandini njengoba luke kuye lapha-ke la 39 ngale-ke ekubokomatipoti kuBombombela kuyashisa kuleto ndzawo leto-ke Silobele Carolina lipholile kuleto ndzawo leto-ke ngolalo muhle. Kanti-ke sifundza iKwaZulu Natal ngale-ke Vryheid kuyashisa kuleto ndzawo leto-ke hleli lapha ku-32 Ladysmith hleli lapha kuye-ke la 35. Kanti-ke lipholile Port Shepstone njengoba lihleli lapha kuye-ke la 25. Kanti-ke sifundza i-Eastern Cape ngolalo muhle mabuka ndzawo letifana nabo Cradock kuyashisa kuleto ndzawo leto-ke nangale-ke.